Yahoba wo hima sobi, bam wo génération bi, wo na do, ho ninga du kin nan san na wo, an ta nyire diina jinim, an nan san na wo no, walma Yahudo wo balla diina jinim, na ŋwam, na kan solution ma kwa yi ka wo Islam ba diina bi zaro ba, a gan kan wo ko soko wo mbro do. Bara ke be don ba wale ka wa him bin saba wana dem ha, ibn si ba malato. Yahudo wo, sunu junu hizbam, ke yira wo balo, aw Islam ba diina bi zaro ba. Ya zaro yogu, ngan zabu dende. Ayi no suhyuniya, wal masuniya, wal shiyu'iya, wa ghayruha. Naw non kwa Yahudo gan zaro naw non fas. In kwa ba lenya bade hosu ba min to bede, ka Islam ba diina bi zaro. Ana gabani nan sanno yan na sinna namma. Shiyu'iya ro na sinna namma. Go kwa yi wa lenya ka Islam ba diina ra ka bi zaro ba bo wo jilli. Donc, me baro tana so yogo anna hin karebe. Ngote ni ziban sunu kana junu kina hanga bare. Ke yira awo da Islam diina ma zarba. Amma ŋun na yan mara. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Ŋun na aw Islam ba nure bi. Aw ya danwa ha. Aka Islam wo. Hayya. Ba ki kafiro ŋwa. Ba ki buso kafiro me ya sobom. Ba ki mara ŋwan ka yidi. Aw ŋun na ya nure danwa na. Amma bo, yani, kuwo mu ŋono tuntobi, bo ŋun na na danwa. Amma kuwo wo ka kura, wani digam, in kan na bare, in kan na bambi, in kan wo ka na ba. Bo din mi wutere na ba, zagara na yana na mana ba. Amma kuwo wo ka kuma kwa, alhamdulillah, bo kuwo wo ga kura bi, wani dan kuma bi ya da ziwe bu tare. Da we ŋun na haso, ŋun na ni wo mpanga ka wo jenro wo, kun wuti na nyare. Wani wuti na nyare, nya be ka henno saya be. Bara mu ŋoni henno be ya san wo zinzen be kam ŋo be ni, inna ma hom. Ebi a diga wo mollo duma no ya sinsan wo fasi. Dora buje walma dora bo haraje jenro ko bo ho benda na dura bo biya dona. A dunna man na benda bi, ani diri manga manga na bar songu. Na ga na tare. Me dita na ba lo. Bombo na rajana. Ana gabani na yana a ganna kanso, ŋun jini blessé. Binnin bai, dita na a kan yan niŋa na sura a gan zobo. Na so cika, ki bi ki bo me si sa si bi gamma, kuma na bo mai. Ma haza. Asnun kar, wallahi kin yalle heben bi. De niŋa a da ya zara, anna kan suri maka ko komo. Wallahi a da na yi. A ta na bene su wahiya, ana duma. Awa dan man bo masoy. Haka bu ma cicira na ba. Mi hiro amba, amba zen ka bi ya da kan gwa woki. Ana ŋun ka kunta nyan ni zen. Bara ka kunda hon ga karkura. Wo dita zenro nan. Yalla zin nan ya dan man gin ziban butin na. Na za ya dan ma an hore ka gwa wa na bige. Ebe de haru, an tampu ya bi ayim. Sarma bi dita na, nka wala lan no ga sun sarma bo jawu dita ken. Bara ho, ebe nyin tawe bin dama, ebe kana ke bi. Abra kare wana gabani, a hori kai ba yan bisan ben da wono lo sini. Aba Islam wa za wo mi wo mun nan na. Wa kwa ŋun nan bala mi lun no. Ebe de niŋa do ku ŋun nan ebe, aw yin banka wun sunu junu. Ebe zi aw yin banka wun sunu junu. Ebe naw nonto, wahiya benda kana suribu. Ebe gandaro mbiri yibi, ebe ganzobi, kalun lo go wo mbira yibi. Ki ya ki bo me ciciri, iya na si bibu. A ugu sira kali na alin kya guta. Zenro kuma yin kina mi, wallahi wo bu dan mo jim. Wo mu ŋo Masar ba dina mu ŋa be kana de. Wo mu ŋo Masar ba ba yin mun ŋai. Bara go kana bumbara jama ya yin nabi. Ni yo ho mun ŋai ya yin nabi. Bo ho dita be ni kin ha. Ma ko da bro, bro na ŋwan bambi. Bi maana Yahudo wo ku mi ba jilan ta ka hewo. Yahudo wo ga sunnan wo kelle kan hoki. Ka ko dina bo wo. Bara aburu mi ba no ya. Nahiya, yani, suhuyuniya ga, shiyu'iya ga funu. Ga funi, ga fi secret ni. Donc, moro kan na ban no yogoro na mi ba ro du kun nan bon. An zama na do. Islam wo ko walin ta kun Islam ba yonne bi. Mi hillo be woni zore. Qur'ana be woni seda mai. Hadisa ga fro so bro be woni kan kan sunde. An bara dina be heru wan taw. U to ku zibaya. Ku dina bo in heru. Ku dina ngware bo in heru bi. Hayatin kon do wo ganyi ba. Bebe na ban won nara. Dita mur ganda ganda ro, nka wo mu ŋo yu tele ro bamba, o ono bro hinkare. Amma a benna bora jama, an sigeri mum, an be mum bi, haya benna hinkan sangara, benna mudira. Ana ga bene wala noso, na yana gasun. Nyimbo no dita so huni ngadu kunna dure be mambayi. Wala noso haru sutura duma, haya, sutura no ngun kunna dure ma so dita mambayi. Ni ya ma be hinni, ŋun na be hinni. Na bi, e bi a diga ma Sitana gore da man na ya, an na den Yahudo wo ha. Sitana le hi ka saka wo za mun nan ka bi yi mi mburu. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Tamba ŋun na min la Sitana ra, ana balatu, ana bamba, ana ba bole ma latu. Sitana le hi saka wo za ŋun nan kiya. A wallahi, a wo yi nyan le. Unfus, a ŋun nam, a wo ya din ta tan shabu de. Sika wara ka je zan no maso. Kun zo wo jen ta shan. Nkoni, wa Adama ɲino ŋo. Bara wo min ke ka ŋun na nu Sitana ba mimbire ko za. Ŋon sujudu ba ya ba Adama na gu. Bayin sababa yi mimbire ko za. A ŋun na nan be. Len him, a ŋun na ni. A wo tan so wa dini se wana ka goma. A wo ya turin bisara zezi anya. A tun ji sara zezi anya. Nkuru njau anya nkwayi. Haya ولا تجد منهم أكثرهم شاكرين. A ŋun na nan be. Len hinna. A ŋun na na sam. Abu go yogun no. Abin yire na buru ŋun na jin barka dan. Bin Islam ma jino. Donc, bon wa yira. E ya da a hijabu na bibi yina so. Amar barka dan na me bani yin kwai. A duma nyor bi. Est-ce que ni be mana wan kan wok ban na Allah? Ŋun na na wan kan wok ban na Allah. Me bo bun na ni, e ya da Yahudo wo fikra ni ngadu kan zanbi. E idiro ni ngo kan zanbi. Sutura ro di ta na hin kan tiliu. Ke yire a diga ma gore taw, ke ye yimba a diga ma gore taw. Amma zin ya na le na sungu, na le na sungu, n ba jaw go kuma. Wo lanno nga su buru siri. Lanno hon na. Zin ro ho ba din nan so. Donc, ŋun na je famre mi nga karo. Ŋun na ya daro ha. Ŋun na ya kanso. Wo do, wo dinda, yani, gwaye walle, wo mu da mo diga ho ma, wo ho ba dinda, bin nebi ama, wo wutu jeni wa dinda. Bara ku gwa nebi ama ho ba dinda kana sahaba ro kibi. Wallahi azab nya na bin dunya na, bu buti hindi. Bu ŋun na wo dinda usoya. A wo na ho ba dinda. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. A jinabi, a dintin no ayi kana wo muro kiya, nyude. Nyude nunga duka ho ba dindare mi yimma nga kana waki. Amma in kaki gwa nunga duki, an boti hinni zimma ganga mo ŋun nanzi. Zin yo go kan boti hinni ba, ana ganga mo ŋun nanzi bi. A jina ho ba dinda manga hon kan na won zan maki. Amma ku wana to, u Yahudo ho nyaso, dina jinno wo, u nin duroma dita, siga ni munno, ha, be mire, be model siba barzene. Dita ngwa yo gwa nunga duki ni kuka mi dana re magawa. Kuka ka bri yin ho ni mi bide. Dita na gwa ki na mi ban gawa. Be ro van to ni bo dita ni miri. Ni won tan Islam o hon. Islam e ben. Be kan Islam o ho. Ne ma jina kullu muskir haram. A jina ho ka gana mun durga mi haram kwai. Be ni be ma da ko na baka a haram kwai. A Islam o zama. U ko u to u zara banama. Wani ta con suro bure me ba ya sin tam zarba wannan wale ko cin hadisi ne wa faragaka qabla shughlik. E bi tem video ke ban tambi, ita wi kan nyor ma noya. Lebi, e bi zui kan woni won baki. Donc, u ho ka Yahudo wo, kan nan san no wo ki, zibo ni nga dukan na bam, khotta ni nga dukan na trasin tarawi, a gan kan wo ko woni ho kazi. Fa wallahi, zama ba dan man yi mangai, zama ka nu zun Yahudo jaw. Sunu junu zama ba dan man yi manga figa, zama ka nu zun Yahudo jaw. Bara Yahudo bi, a da be na rem hade, a antere na kan mango. Bara wannan kan su dunya bu kwai. Abun gafnoya, ana hinka nwa gan kan Yahudo wo kiya. Kinna to woni zibo sunu junu, ke yira a wo zugo zarba. Burtukulatu suhi woni ya gafu tombe. Kana bano gafu do. An na toya, a hiya gafu dono, un yajibu an na'mal intinhar al akhlaq fi kulli makanin, fa yas'ul saytaratuna ala al alam. Un a gan kan wo Yahudo wo ku zibo sunu junu ya, ke yire wo zugo zarba, Islam wo zugo kan nan woni ya mama hin kan ne, ka ba zarba. Baraka wo wa ba mami, aw Yahuda ba dina ba aw nga karbu dunya ra kelle kwai. Nga bana ban won. Na ka woni zunzun dunya bi jawon kana. Ko we monter karan dita, mun nan sungra be, e be monter mun nga mun sini dangu dita. Do mun ka ku mun so de jo monter ni nga yambo, e bo hobo mun nga. Mun biyan bo gore da mo le ni nga zezi. Mun da e hobo gusi ki ye bisi. Zunzun wona ren je kiran kan dunya kan. Woni wusiga wo ba kelle la man wonna na he alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Dunya wara yo kama na sukuma bi. Wo zu kan be ko wonna jure tobo no ya. Utole wule ku kaburo ra. Ado muso zunzun na ren je won kana. No yama yana hi won so a wo zungo nu ngon ho ba dandare je. Hore hore kana wabra don wo zuwa na rin jawde. Hore hore. Ibir zurin jawun kana hore hore. An tolba kama gasu bo haya no bi. Wallahi wa gasu. Bin da di ta sona. Nan san no vivi, wallahi jin yogo no bi, min no bi na ni tanka ba. Amma wo goto ŋun na barka da sunna dan. Ke da da zeni ro yogo wa balla ma. Ni ma gotan na. Ŋun na gotara ni ma da walla. Zaman ta yogo di ta ku ŋun ni ta na se go ni demi. Wallahi ki bi sen sese ka a gan la. Ŋun na min to san. Amma ŋun na ka bo su kuma na. Jen ron na, ni ron, arzan non. Ŋo ni ta yara kankan, na turka mi ba mana bi. Wallahi ŋun na ni wan kan mangati. O do kan manga na ma fi ga. A gan kan wo ku na nya su wo koko. Su ya daron hasa kan ni so. A iya aburun gafuno so ya. Na hi ongo halle kare ka o Yahudo do aba ba ka Islam o kubi. Ongo a to abur ziba gwani Yahudo gwani na hi man ongo Fairuz. A jina a ha mi ba no, awa o do aba ziba sunu kan junukiya. Ka balo ka ku a lo lanno wo, lanno wo zezi. Ka ku a lanno wo ku a su lanno wo. Baran ka wo lan, ten wo ten, ka lanno ba wo, wo bo wo, ai, ka wo zunzun lanno wo jaw, mor gore ro wo no, ha, dunya bara mba ho wo no, ka lanno ba wo nyona ka wo ten bro be, ŋun na na ŋwa a wo su gudu no. Bara bon nya don, ka lanno bu bu gasara, na fitna da gasara be, haya mun ba ba yor yo. Bara ŋun nan ka wannan da ba be a gariza da wami. Gariza bi ka lui be wutu. Don be ka Yahudo no ka ira a wo lanno ku. Di ta na banna wun lo. Feuilleton. Télé ro. Kaba kaba na dama. Wallahi, ni ŋun diga amma. Ku gwa ga télé bu ni tan ba dan. Ibna ane bu be, ibna be. An ga télé bu. Bara na bun bare, ibn ni te da mere ba dan so. Abra jimare, abra France manga mare. Ŋwana na bara waya ma. Wallahi abra jimare. An France bala, an Arabu bala. Ani nyin tan bar bada. Bara boni lui télé wana ŋwa, lu dunda. Ajibi. Na ke bilare ne, mba yan bana da, bwe ke bana. Den ni ŋo a ziga, a wal do, a doro ga, wallahi an ba da. Mais nan sare ba ga, ko karanta na do de. A yi télé. Be ba ga, bi ni ba ni ta da. Da. Ho za na wo. Ba mun to bi, mun nan go tarin su ko. Su go tarin himma ko, ko wo wuji Islam ba dina. Su dan haban zenro. Su go tarin zenro ya ba ko, ko kan wa dan ro ko kwai. Wa do wo ke kana don fasu ba mun to da wo burun dunya na wo. Ma ŋun nan di zure bi a din ta mun to ka wambo. Donc a gan kan wo ke. Uzubo su wo jinu. Hom, ke yire wo wutu nya Islam ba dina. Wallahi bendaro wo, huro ko ngada. Bendaro ko ngada. Harana na kwai. Nko mana bihire. Yema ke wi yada honge kar kura. Ki ba ya wusi yeda. Ubo ho ka o bendaro wo durusi. Lanno so be. Ne yama jina ke wi hudi ma. Ana sibo go yaro ne me yembe. Ayo mure. Ne yama kabre kan. Ne yama kabra be ma. Awa yira. A gan hu bum manga anze. Bin ne yama na wonyo. Zenro, mun bi kan yubo ŋun na na banka gako. A banka gako, hosu gorende la bon wa. E na zere musu nyona zizi, wal me musu to kore ya. Ba bin na hinkare. E gwa yaran ba be na hinkare. Abri gore mu. Boho. So sugur karo. Donc, Yahudo wo, khotara na wo ka wo dina zaraba.